warahmatullahi wabarakatuh. Kesepahaman wali nagari selaku tamang adat dengan niniak mamak urang sapuluah. Pada hari ini, Sabtu, tanggal 4 Oktober 2025, sekitar 15 WIB, saya, Agrizal Gindo Sutan, jabatan wali nagari selaku tamang adat Nagari Lasi, dengan AKBP Doktorandus Doktor Jamalul Ihsan, S.Sos., M.M., Datuak Sapi, jabatan Ketua Karapatan Adat Nagari Lasi, secara bersama-sama dengan niniak mamak urang sapuluah Nagari Lasi bertempat di Medan Nan Bapaneh, Parumahan Urang Balai, Parumahan Balai Urang Sapuluah Nagari Lasi, melaksanakan rapat dan menyepakati hal antara lain: A. Yang berkaitan dengan pangulu. Satu. Patakuna pado saudaro. Dalah. Rancak. Yolah, pai di saudaro. Alah. Akan tapi sambah titah pado alah kito kumbalikan kato dahulu basina kato kudian capek-capek tu, Tuan Bandaro. Elok. Alah jadi buah panitahan Tuan Bandaro, karano lai pasa biaso sapanjang adat nan pakai, sapanjang cupak nan baisi. Karano aia bamuaro, aia baulu bamuaro, kato basa tarabik, karano tarabiknyo di pangulu basa. Dan elok tarabikkan, kan itu buah panitahan Tuan Bandaro. Iyolah. Dak lai takato itu buah Tuan Bandaro, tak sako lamo. Tantang kato itu, tantang kato Datuak Tuan Bandaro manta ka tarabik, taruih jambo elok kito agiah paratian. Jadi, Datuak. Ya. Ya, Datuak Pangulu Basa. Kan tapi sambah titah pado alah kumbalian kato dahulu basina kato kudian bacapek-bacapek. Alah jadi buah panitahan karano lai pasa biaso sapanjang adat nan pakai sapanjang cupak nan baisi. Adopun paratian kato dengan cako karano elok kato baiyo kanlah dipaiyoan di ambo mambari panitahan karajo nan pokok silang nan pangka. Adopun bulek saliliang picak sapiak. Bagi mano barinyo jo Pangulu Basa lah ka tabari jo apo tu, sakian sambah titah tibo antah Pangulu Basa. Sambah titah, sudah mah kumbalikan kato dahulu basina, dan kato bacapek-capek ka bukik Datuak. Alah jadi buah panitahan Datuak, karano lai pasa nan biaso, sapanjang adat nan bapakai, sapanjang cupak nan baisi. Adopun tempo dengan cako, karano elok kato jo baiyo, kanlah dipaiyoan jo ujan ampun paneh barasa, ka urang pangka mambari parmintaan angku tuo-tuo pangulu sapuluah. Adopun sakarang di ateh pambarian ujan ampun paneh barasa, ka urang pangka, bagi mano bari Datuak Pangulu Basa, lantiak bari jo ujan ampun paneh barasa, ka urang pangka, kan itu jadi buah panitahan Datuak Pangka Bandaro. Dari takato itu jadi buah panitahan Datuak Pangka Bandaro, karano pasa nan biaso, sapanjang adat nan bapakai, sapanjang cupak nan baisi. Karano aia baulu bamuaro, kato barasa banan tarabik, rundiang ko tarabik, nan nyo tu sati lah elok pantang tarabik. Nyo tu sati. Kan tapi sambah titah kapado Allah, dibarikan kato dahulu basina, kamudian kato bacapek-capek tu bukik Datuak. Alah jadi buah pasambahan bukik Datuak, karano lai pasa nan biaso, sapanjang adat nan bapakai, sapanjang cupak nan baisi. Adopun tempo nan cako, karano elok kato jo baiyo, kanlah dipaiyoan jo ujan ampun paneh barasa, ka urang pangka mambari parmintaan angku tuo-tuo pangulu sapuluah. Sakarang di ateh pambarian ujan ampun paneh barasa, ka urang pangka, sapanjang parmintaan angku tuo-tuo pangulu sapuluah. Di limo mangana ka minteh limo sajo ka barino ikolah. Datuak Pangulu Basa, kan tapi sambah titah pado alah kumbalikan kato dahulu basina, kamudian bacapek-capek tibo Datuak. Alah buah panitahan Datuak cako, karano lai juo pasa nan biaso, sapanjang adat nan pakai, sapanjang cupak nan baisi. Adopun saparatian kato nan cako, karano elok kato baiyo, kanlah dipaiyoan jo angku tuo-tuo pangulu sapuluah mambari parmintaan ujan paneh barasa ka urang pangka. Adopun sakarang ateh pambarian nan ujan ampun paneh barasa ka urang pangka, sapanjang parmintaan angku tuo-tuo pangulu sapuluah. Wai limo mangana ka minteh, itu ka barinyo di ujan ampun paneh barasa ka urang pangka, pado angku tuo-tuo pangulu sapuluah. Kan itu buah panitahan Datuak. Nan kato itu buah panitahan Datuak, karano lai juo pasa nan biaso, sapanjang adat nan pakai, sapanjang cupak nan baisi, ibarat bali lah limo bulian, japuik lah limo tuo, dibari tidua lah limo lalok, dibari makan lah limo kanyang, ibu ati lah, samo tanang lah, alah, samo sako di angku tuo-tuo pangulu sapuluah, sakian sambah titah dipunan ka Datuak. Sampai Datuak. Alah. Kan tapi sambah titah kapado Allah, kumbalikan kato dahulu basina, kamudian kato bacapek-capek tu ka Datuak. Elok. Alah jadi buah panitahan Datuak, karano lai pasa nan biaso, sapanjang adat nan bapakai, sapanjang cupak nan baisi. Tantang kato lah sinan bana, indak no dek ujan ampun paneh barasa ka urang pangka, jokok di angku tuo-tuo pangulu sapuluah, sagan bali lah limo buliah, japuik lah limo tabao, dibari tidua lah limo lalok, dibari makan lah limo kanyang, kok ati alah sanang, alah tarimo suko angku tuo-tuo pangulu sapuluah, kan itu jadi buah panitahan Datuak. Tu kato. Dari takato itu jadi buah panitahan Datuak, karano lai pasa nan biaso, sapanjang adat nan bapakai, sapanjang cupak nan baisi. Tantang kato alah tarimo suko angku tuo-tuo pangulu sapuluah, bawa kato bamulo, baakia kato basudah, lah elok kato bari barantian Datuak. Tantang kato kito bari barantian, lah elok kato sudahi Datuak. Lah ka jadi Datuak. Oh, Pak Atuak Panjang. Pak, langsuang sajo, Pak. Iyolah, kapado tim nan ditunjuak untuak mambuek kasapahaman, silakan Pak Tuak Nangek, Tuak Batuah, Tuak Rajo Pangulu. Silakanlah naiak ka tangah, kok ka di tangah atau dari lua tu, silakanlah. Tuak Rajo Pangulu, Tuak Batuah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kesepahaman wali nagari selaku tamang adat dengan niniak mamak urang sapuluah. Pada hari ini, Sabtu, tanggal 4 Oktober 2025, sekitar 15 WIB, saya, Adrizal Dino Sutan, jabatan wali nagari selaku tamang adat Nagari Lasi, dengan AKBP Doktorandus Doktor Jamal Hasan, S.Ds., M.M., dan Tuan Guru Sapi, jabatan Ketua Kecamatan Adat Nagari Lasi. Secara bersama-sama dengan niniak mamak urang sapuluah Nagari Lasi, tempat di Medan nan Bapaneh, Parumahan Urang Balai, Parumahan Balai Urang Sapuluah Nagari Lasi, melaksanakan rapat dan menyepakati hal antara lain: A. Yang berkaitan dengan pangulu. Satu, pangulu apabila bepergian harus manyatakan pasan ka urang sapuluah, dan apabila tiga kali berturut-turut tidak mengiyakan undangan atau urang sapuluah, bisa, dalam kurung, bisa dihadiri panitia atau diwakilkan dengan alasan yang jaleh. Selanjutnya, dapat tidak diundang lagi dalam rapek urang sapuluah. Duo, tiok kaum manunjuak duo urang nan kamanakan manjadi parik paga nagari, nan bapakaian parik paga dengan pendeta siak, baju sarawa warna hitam dan saruang merah. Tiga, batagak pangulu atas dasar mupakaik kaum dengan prinsip ketek basiriah, gadang balega, dan buliah dilaksanakan bak kaum, bak suku, dan bak nagari. Empat, pangulu batanggung jawab mensosialisasikan dan mangawasi palaksanaan rangkaian nikah kawin dengan kegiatan setelahnya dalam kaumnya, antara lain basutando, maulang janji, manjapuik marapulai, malapeh marapulai, manunggu minantu, mangucai, manjalang mintuo, maanta pabukoan, mangidam, mambuhua, maanta anak kamanakan, batagak rumah, dan lain-lain. Lima, bagi kaum atau pangulunyo yang tidak melaksanakan apo-apo nan alah disetujui, mako cancam alasan nan lungkek basitunggu diundang ka balai adat untuak mambari katarangan ka urang sapuluah. Salanjutnyo, cancam alasan batanggung jawab untuak manyalasaikanyo. Itu poin A. Masuak ka poin B, utang adat. Utang adat ditumbuahan dulu, baru ditanggoan. Duo, tando cupak rabah, masak matah, masak matah, matahno 1 rupiah ameh Amerika. Tigo, uang adat maanta siriah ka balai 500.000 rupiah. Masuak ka poin C, administrasi. Surat-surat yang diajukan oleh kaum kapado wali nagari dan ketua angkat untuk ditandatangani harus diketahui pangulu atau mamak kapalo kaum yang tidak bisa diwakilkan. Dua, dalam rangka pembuatan surat keterangan dan surat-surat lainnya, dilampiri surat pernyataan. Dan khusus untuk pembuatan janji, bidang sako jo pusako harus melaksanakan sidang terlebih dahulu dengan menghadirkan pemohon dan cancang andasan. Poin D, penyelesaian sengketa. Penyelesaian sengketa, penyelesaian masalah yang harus bajanjang naiak, batanggo turun, naiak dari janjang nan di bawah, turun di tanggo nan di ateh. Duo, janjang partamo dalam menyelesaikan masalah adalah parik paga, baru ka mamak tunanai, mamak wari, baru ka mamak kaum. Dan jika di kaum belum mendapatkan hasil, baru ke dapatkan. Poin E, tigo, bateh rimbo jo kampuang adolah labuah pancang. Dua, kayu yang di ateh labuah pancang dilarang manabang tanpa saizin urang sapuluah. Tigo, buruang nan indak buliah diburu, ditembak, atau dipikir, antaro lain semua jenis murai, anggang, mantilau, buruang hantu, dan buruang barau-barau. Poin terakhir adalah nikah dan kawin. Anak kamanakan nan ka manikah harus di-screening tentang adat salingka nagari oleh mamak kapalo kaum, dan masing-masing peserta diwajibkan mananam dua batang pohon bermanfaat seperti durian, jenggo, pokat, dan lain-lain. Dua, pada saat undangan alek nikah kawin, keluarga yang baralek harus menyiapkan tempat di dalam rumah untuk manjamu niniak mamak dan keluarga marapulai dan anak daro. Tiga, adat galeh basandaran, adat dagang batapatan berlaku terhadap anak kamanakan yang nikah kalua dari urang sapuluah dan manatap di Lasi, dan berlaku juo bagi yang manikah urang dari lua Minang, mako malakok ka suku bakonyo dari pihak anak daro atau marapulai. Bagi anak kamanakan nan padusi pai baralek di lingkungan nagari Lasi harus mamakai baju kuruang, baju jilbab, dan mamakai salendang. Dan bagi yang laki-laki, bakupiah dan mamakai kain saluang sarato basirawa kain dasar, sarato indak buliah mamakai baju kaus. Nomor 5. Ketentuan untuak masuak ka balai adat, wajib pakai peci hitam, kemeja lengan panjang, celana dasar untuak yang laki-laki, dan perempuan pakai kampuang atau dan pakai rok. Demikianlah kesepahaman niniak mamak urang sapuluah ini dibuat dan ditandatangani oleh wali nagari selaku tamang adat dan ketua kerapatan adat nagari Lasi, dan berikut juga semua urang sapuluah. Jadi, itulah nota kesepahaman nan kito bacokan dan telah dirampungkan oleh niniak mamak pangulu urang sapuluah di nagari Lasi. Oke, sesuai arahan dari Nyiak Datuak nan Sati untuk penandatanganan, bisuak kito tanda tangan di balai adat setelah pelaksanaan doa atau salawat di balai adat. Terima kasih dari kami tim untuk penyampaian kesepahaman itu. Terlebih dan kurang kami mohon maaf. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih, Datuak. Datuak nan disampaikan tadi, itu hasil yang kito godok nan labiah di grup pangulu. Jadi, pangulu yang manggodok, ado beberapa poin, mudah-mudahan bisa kito laksanakan. Dan masing-masing pangulu beko batanggung jawab manyampaikan ka anak kamanakan. Misal, Datuak, nikah kawin, yang padusi babaju kuruang, basalendang, bajilbab. Kemudian di dalam rumah harus manyiapkan batang pohon.